Hati-hati. Emas bisa loh. Apa betul? Jalan, Man. Ini bos, kambingnya di syuting bos. Biar kelihatan. Iya, Be. Iya, ntar. Gak bisa tuh, Bang. Terus, putar dulu. Ambil ya. Bu, ininya aja. Iya udah lagi bikin tupat. Ini banyak, masa dia nggak perlu marah aku bareng aja. Dewe, ini cabai 7.000 ada 5 biji penuh. Najis. Satu cabai 1.000. Kaki gua pegel lah dari ini ke Tengkilong. Padahal nggak ikut deh. Sono ya, panas ikut. Iya, gue pulang aja deh muter ke Senin. Jen. Ini apa? Ini di babe tukang tas aku. Jangan lama-lama maksudnya. Bang, Yang lah, sampai 15 menit. Yang mana tuh? Oh, bukan, Bang. Nah, macet ya? Di jalan. Oh, bukan, saya di sono. Bang.